Dutwenga, dutwenga. Mu rutonde rw'abaherekeje umugwi nserukiragihugu muri Egiputa, mukaba mwitabiriye igikombe cya Afurika ku nshuro ya mbere, mbega muyumva gute makano kanya? Muri aka kanya navuga yuko turahimbawe ku mpande zose. Ntitwumva ukuntu twogaragaza akanyamuneza. Turahimbawe, ariko duhimbawe umwanya tutaranagira kuco tugiye kurondera. Urumva rero, aho tuzogereraho kuco tugiye kurondera, tuzoba duhimbawe gusumba. Uravye imyiteguro mwakoze, biraboneka ko akamwema ari kose. Imyiteguro mwakoze, ubona ko ikwiye kugira ngo igikombe kize mu Burundi? Bo je nibaze nabo bavuga ngo umupira ngo uridunda. Imyimenyerezo twarikoze ikwiye, twaragize local ikwiye, abakinyi baratwariye, bariyarangije. Abarongozi ba Fédération Football des Amputés barakora uko bashoboye, abakinyi barafungura, bararyama heza, barakinira kuri synthétique. Ndibaza yuko atantambamye nimwe izotubuza kumererwa neza hariya tugiye, kandi tukaronka n'intsinzi. Uri muri No gukenguruka, kubera basanzwe bazi yuko umwana agendana ubumuga, kumubona asa nk'uko uri kurambona ni ikintu bari bazi yuko kidashoboka. Umwana agendana ubumuga, kumubona yuko ari mu kintu runaka, nawe ariko aragaza impano yiwe. Abarundi benshi ntibarakanguka, ntabwo abajournaliste nka mwebwe ndabakengurukiye cyane, kubera mwagoye mukaza, mukava za ville, za hehe, mukashika ngaha anya ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye, mukaduherekeza, mukaza gushigikira ba bana batari bazwi yuko boshigikirwa bagendana ubumuga. Novuga nta bwoba dufise, kubera abo tugiye guhura nabo nyine bagendana ubumuga. Nta bwoba, tugiye guhura nk'abantu nka twebwe, tugiye guhura n'abandi nabo nyene bagendera ku mbago nka zimwe z'iwacu, turandi tugiye guhura n'abakina football nk'ijya y'iwacu. Abamenyereza bacu barabivyigishije, barabinonosoye, baratwigishije bijya nyene nabo bize. Nta kibazo twe tubifitiye. Novuga yuko kurya burya umuntu yiyumviriye icumviro cyo kuvuga ati mu Burundi dutanguze Imana imbere muri vyose, novuga yuko ari Imana mushobora byose yavyikoreye, kuko biratangaje, fédération imaze igihe gito, umwaka umwe, ikaba iserukiye igihugu mu nkino za Afrika. Kubizi n'abana b'u Burundi bafise talent, haba mu bakomeye, iyo bagiye gukina mu bihugu vyo hanze murabona amateka bakora. Natwe rero tugiye tubashiriye umupira w'akarorero, umupira kabisa mwiza, urimwo indero, urimwo ubuziranenge. Tutege Yego. imidari. Cyane gose. Ubunya muduherekeje mufise akanyamuneza, niko n'ubundi muzoza kutwakira mufise akanyamuneza. Yego. Simpa, bonne chance. Merci beaucoup. Abagendana ubumuga, tubwiye abenegihugu ijambo ry'ihumure yuko twiteguye kuzana itsinzi. Ngure ndabaramutse, niko kundi nyene ndi iPod, turi kumwe na President Fondation FC, asanzwe arongoye umugwi w'abagendana ubumuga. Ariko President, umeze neza? Yego, meze neza cyane. Ndabona ndanagufatiye, urabona ko muko munanihuta, mugira mufate rutemikirere, mugenda kugira compétition hanze. Ariko President, kuri wewe nkuko tubona, turabona ko wishimye muri Cane, make, byifashe gute? Nuko watwararonse itike yo kuja muri Coupe d'Afrique. Si ibya bose, hariho ibindi bihugu bitagiye kandi byarabyifuza, mugabo twe ko turonse itike, tukaba tugiye muri Coupe d'Afrique, turizeye intsinzi. Abakinyi bacu bameze neza, nta urwaye arimo. Natwe tuzoguma tubashikiriza amakuru. Mwe mubandanye mudusenge, muduterera igisabisho kugira tuzane intsinzi mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. President, mugiye murashobora kubibutsa igihugu mugiyemo? Tugiye muri Egypte. Mugiye muri Egypt, muhejeje gukina urwo rukino rwo muri Egypt, muzoca mubandanya mukina n'ibindi bihugu cyangwa bizaba byifashe gute? Yego cyane, tuzobandanya dukina mu bindi bihugu. Ni compétition izoherahezwa ku itariki 28. Bashobora akajambo ku banyagihugu bagiye batandukanye b'u Burundi, mbese n'abari hariya? Ni ukubasaba ko bobandanya baduterera ibisabisho kugira natwe tuduze idarapo z'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Tubifuriza intsinzi nziza. Murakoze cyane.